Welcome to Intilangjun, my YouTube channel. Pini nili nali to matheng no Kevang lake Kechu Singnar Aphan Kachikimo alamarjan si nang wan pilo. Tang de Kechu Singnar Aphan kupia the si Kachikimo nang ko lapen kumada tum si Kachikimo. Tang de itum alamarjan lang ponbo lapen alang likai lamota itum jethan ponlo na lapen kumada tum si Kachikimo ma itum lang ponlo na. Tang de alamarjan le itum pangcheng ponlona 20 November 2023 aningka Deihori number 1 Baptist Church pen Kechu Singnar Aphan nang Kachikimo je phan Kakojan an nang homrilo angsorni lapen of forward Reverend Division inti lapen alang li hema source tame nang chetong Kechu Singnar alang li 1926 pen 1946 an alang li Deihori number 1 Baptist Church along pastor chulo Lapena pi alang li so mar so pin so ka wepena jo alang li supi ka jor Singnar pi lapen ausa bura rong hang ahem si alang li kai chepajang la alang li supi ka jor Singnar pi lapen ausa bura rong hang ahem Kakojan bura rong hang lake Kakojan Baptist Church along a members lo Kechu Singnar alang li usa hem nang chedu dun si alang li Kakojan Baptist Church a members plan lo lapen alang li Kakojan Baptist Church along si alang li kai chepajang lo ke ja tu ma chema tha dam ala tum ko son si do thang lo ma la pen thi lo ma la le ma tha dam ra ala tu ma ke kroi charli du ala le tum phan ang ja te ka than te ka ala ken kam tu ma hotin ke charli du the ji phan aman di diden si ni so ti pi Kechu Singnar lake Deihori number 1 Baptist Church along Kechengsi pastor Tangte alang li kosong si dak Kakojan Baptist Church along a members nang ke plan dun alang li lamo ini masap cip andam dong Deihori number 1 Baptist Church 1926 to 1946 Nili kereng bom ke Kristo phan lo la pen nili ki ke ni khana lel ni pianeng pi si ane so encourage led by Reverend former executive secretary on 22nd of November 2023. Lan hello, monla ni pastor kan. Kechu Singnar alang like Deihori number 1 Baptist Church along Kechengsi a pastor lo alang li tipit lake Kakojan Baptist Church along si dolo ini alang li tipit along Deihori number 1 Baptist Church pen alang li phan nang Kachikimo je phan si Kakojan Baptist Church along an nang homri lo Purkimo ka chindu na tengke alang li sarbura men sarthe Singnar lapen alang li supi Amen Rahel Singnar pi lapen kajor Singnar pi alang li sopin so kawe pen ajok asu a usa MC chedodun alang li usa men bura rong han lapen alang li supi amen kajor Singnar pi usi Purkimo along chini da Kechu Singnar alang li ino opna sa extra na usi chini da alang pan bandar pi tang ding tui lo tame nelito apiliat usi Purkimo along alang likai ka perina ya son ki helo pusi molong chinida number 1 monduli pastor lo Lason si salam tiang ding pikap ang ding sodrok silong toklo. Kemesiana munit Aphan isi akhir tumi ason si cimat hadang bon ta kahino abang phan tinggi tapang usi salam tiang ding pikap ang ding sodrok silong toklo.
Kasana kasi Kechu Singnar alang ni kai aci thela bangso pure pen KVRG ding ulo sita alang ni suat ini alang ni pana Kachikimo dia Kakojan discharge lo wang lo pen alang ni tum isi ai kunya so si alang ni su la pen alang ni suat Deihori number 1 baptist church atum cimat kasi pini alang ni pina na home